Ei, Zomite dam maw? Tuni khatvei kimu leuleu i hih manin ah i lungdamna Topa tungah pulak masa hang in ah, tuni a i gen dingte ahih leh thu li le nga khawng mah hong kihel ding in ah, a diak a Zogam vai i cih zaw deuh ciangin ah galvai pen tu teng om pha lo phot hi in, pawlkhat pen gen ding a hoih lo ahih teh gen dah zaw ni in ah, galvai om loh hang Zomi lengthe vai tua zong genna nei ni in ah, tun video i bawl ciang a pen news bek, thuthak bek hi lo ding in ah, lailam pilna maw, tawmtawm ta zong kihawm nuam a hang ei mate. I channel min om mah bang a kihawm sawn, om bangbang, a lem bangbang, gen theih bangbang, pilna lak nading, theihna khan nading ahih nak leh om bangbang kihawm sawn nuam hang in ah, tua pan, tuni a kipan video khempeuh ah lailam tawh kisai zong tawmtawm ta hong pah ding hi maw. Mi thupite i laigelhte khawng mate, philosophy te i ngaihsut zia cihte khawng zong tawmtawm ta hong hel ta ding hi ing cih a masa hong gen ing in ah, tua kong gen masak ding pen ahih leh minute 5 bekbek cih tua thu gen ni. Mihingte pen in ah hun pen koici zat ding cih kilunghimawh phadiak in ah, hang i lunghimawh zah tak a en hun pen gel lo i ci dih, ahih kei leh manage khol lo in ah, i gen nop tak pen minute 5 i manphatna gen nuam hi ve maw. Tun ei bang zingsang thawh haksa pian in ah, alarm khawng koih pong in ah, hong phot ciang a teng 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 ci a hong phot ciang a, thawh hak deuh lua ei, minute 5 ihmu pak ning ei i cih kal a, zingsang nai 6 a tho ding khawng i hih leh 6 le lang khawng sat to ziau, nai 7 khawng sat, thawh khit tang ciah kisik sam ing ei maw ci zel. Ahih kei leh lah, lai bawl ding hi ta, sang lai bawl ding, assignment maw, homework maw, bawl ding hi ta in ah, kawm pak o, minute 5 sung la ngai pak ni ei cih leh minute 10, 20 bei. Gem minute 5 sung mek pak ning ei cih leh nai lang nai 1 bei. Tua ciah i lai bawl ding khempeuh, i nasep ding tampi kitat, kuang sawp ding, puan sawp ding khawng bang hih leh minute 5 tawlnga pak ni ei, i an nek zong sawt nai kei cih leh nai lang nai 1 bei thei e. Tua pen poi mahmah ciang a minute 5 cici lo ding. Tun ah hih channel ah nong lut ciang a pen minute 5 hun na piak pen hoih e maw, a leuleu a. Bang hang hiam cih leh tun minute 5 hun na piak ciang a thu manpha tampi ngai kha, thu tuamtuam ngai kha leuleu nai cia, tuate a pen minute 5 i manphatna hi leuleu. Ahi hang a khenkhat sep ding om munte ah minute 5 hun na piak khak ciang a pen tampi suplawh. Tua ciang a hun pen minute 5 cici lo ding, a lem ahih leh sem ding. Tua ciah tun video kong khah ciang a zong na muh leh minute 5 sung hal lai pak ni ei ci lo ding in ah, mek pah ding in na en pah lecin, tua leh nang pen a hun zang siam suak ding hi teh cih gen nuam hang ei maw. Ok. Tutan ciang a tha nong piak tangtang uh pen lungdamna kigen zo lo. I channel bawl pen Zomite a ding a thu hoih thu manpha i hanciam zawh pen, i hanciam a YouTube a i kipat pen kha khat val ta in ah, ahi hang tun subscriber pen 3000 bang cing ta i ciang a, pauno hi lo bang ahi a, kapno la dan a ka lam et ngam loh thupha, Pasian tung pan a hong pai thupha leh Zomipihte in nong uapna uh, nong thapiakna uh ahih manin ah Pasian tung leh no teng tungah ka lungdam mahmah nang pulak ing ei, tha hong pia toto lai vo cih hong ngen nuam ing ei. Ok, tun ah GZT i ci dia, Global Zomi Lengthe, tua thu gen ni maw. Global Zomi Lengthe, nidang a pen Zo Lengthe a kici hi in, ahi hang a a hang bel gen nawn kei ning mate, a hang tuamtuam teng tawh Zomi Lengthe kici in ah, tua pen kumsim phial a kinei in ah zong thupi mahmah e maw. Bang hang hiam cih leh Kawlten parami i cih, ei pau a siamna, ahih kei leh pianpih siamna a neite kipholak khia e maw, hih Global Zomi Lengthe i manphat dan. A diak a pen la lam hi pah mai ciang a, la siam tampi i phawk khak loh, i theih khak loh, ahih kei leh i sup ding tampite pen hih Zomi Lengthe in hong dalsak. Tun ah mi khenkhatte pen la siam mahmah in ah, tuma kum 4 kum 5 lai khawng kithei lo pen hih Zomi Lengthe hong om ciang a kithei khia cih khawng e, tua pen thupi lua mahmah. Hih pen nidang ciang la uk, la siam nuam, ahih kei leh nang i pianpih siamna, na ukna, na kivakna pen la ahi a leh na lahkhiat nop leh mate, la lam tawh nuntakna zong nuam, ahih kei leh a tawpkhakna na minthan nop leh Global Zomi pen na zuai hamtang ding thupi sa kai ve. Tua hi in ah tutung kidem nading ah tawmcik a gen ni hang in ah, mat, mark lak dan ding pen ahih leh mat 90 maw, mark 90 pen judge ten la ding in ah, mark 10 pen mipi lam pan vote piak ding hi inah, a vek a kigawm mark 100 inah, mark 10 pen mipi tunga pana kingah vote-te pana kigawm ding a ciat thupi mahmah hi inah, a zenzen a na u na nau, na kim na pam, na lawm le gualte khawng a pa le mark tampipi a ngah nadinga nang sum tampipi pia a me, i ci dia, me vote na khiat ding thupi ahi ve. Hi inah vote pen July 21 ni pan kikhia thei ding inah, a tawm man penpen pen US dollar pek 5 tawh kilei thei dingin, tua pek 5 tawh na lei pen tang 50 hi ding. Tua cianga a hau pawlkhat bang inah, gentehna pek 10 man bang lei lecin na vote piak pen tang 100 hi pah ding. Dollar 1000 lei lecin bel tang 1000, tang 1000 bek hi lo mai di cio, tang 100,000, tang 100,000 bang suak ding ahi teh. Nang i thapiak nop om a leh tampipi vote lei la pia o cih pen thang pia nuam ing inah, iPhone khawng ahih kei leh smartphone a cangte a dia bel Google Pay te le Apple Pay te khawng pan kilei thei ding hi cih tua pholakna Kawlte pau a cawngiana a nei hi hang ei. Tunah i gen ding khit ah, leitung pen siatna tam mahmah inah, gal kidona ahi a, vanleng kia ahi zong mate, tuikhang ahi zong, a tuamtuam mun citengah tung. Tun Thai gam khawngah bang hileh huihpi pen nasia lo ding, tua khit bek lo a tuipi khawng zong nasia khan thei ding hi cih, bang ai a, khuahun tawh kisaite i muhna tungtawna pen Thai gam state sagih le giat khawngah bang deih phataka kigin nading thu khawng, statement khawng bawl uh cih dan hi inah, tua kawmkal ah pen Bangladesh mah ahi ei. Bangladesh ah pen vanleng khat kia dihdih mawk ahi ve. A kiat bek pha lo inah a suk mahmah pen bang hiam cih leh sang naupangte omna ah tua a vanleng pen va leng caucau inah, ahi ci leng laitak pen fiu sa inah hi ci kuang sukin kia suk mawk ahi ve. A kiat suk ciangah sang naupangte khawng lah kihem man lo, kitai man lo. Ei bang khat i munang kia ding bangin kingaihsut le hang inah, oh, vanleng kia hi lo maw cih teng le vitsa. Ahih kei leh lai i sinsin laitak khawngah a vanleng kia suk vat ahi cianga bangmah kiphawk man lo inah hankhuk, hi lo, hua teng tungpak kha ci zal ni. Inah tua vanleng pen Sente bawl hi inah, F-7 a kici vanleng namte hi inah, hih vanleng in bang sem hiam cih leh amah i base pana kisin dinga a lengkhia hi inah, a van bang teng sia hi ding maw, a hawlte kician lo hi ding maw cih pen a kitheih nai lian lo hanga, a vai tuamtuam hang tawh va kiasuk inah mi 28 pen sita cih kician taka lah thei a om in, tua khit lo pen mi 100 val bang liam inah, Bangladesh pen tuni mahmah tuahsia mahmah, tua vanleng, galvanleng kia pen ah mi 28 val si, 100 val liam inah, tua lo dang khat vanleng zong a kia hi inah, tua bekah zong pen mi 100 val tak a si hi in, tua vanleng kia pen bel nitak khawng ciang a thu hoih tak kan nin zing cianga i gen ding inah khol ni maw, a lem leh. Tua hi in cin, tua khitah Sente in leitungah a lian penpen tuikholna, ahih kei a leh tua tuikholna pana meitha lakna a lian penpen billion 170 val man lam cih pen tua thuthak amau tangkona om inah, leitunga tuikholnate pen tu ciangcianga omte bang pen letcih taka lian hi inah, meitha pen kum khata watt billion 2000, 3000 hi zaw hiam? Tua teng mah hi in cin. A pia zo ahi ve meitha maw. Ahi hang tu tungah Sente tangko pen ciang hileh Tibet gam sung pana a lam ding uh hi inah, tua Tibet gam i cih bel tawmcik gen pak leng i tangthu sunga om Zomite, Zosuante i kipatkhiatna gam hi inah, Tibet pen Sen gam sungah om ahi hanga amau le amau ukna a ngah uh hi inah, Sen in pen a deih bangbanga bangci dia a makaih maw, Hong Kong tawh kibang suak ve. Tua hi inah hih 170 val man billion pen kiman leh Tibet gam sung khempeuh a dinga meitha bek ahi lo, Sen gam bup na ngena meitha a dinga zong pia zo ding hi cih Sente in genkhia in, ahi hang a langkhat pana hih a lamna hanga pen a sia lamah bang tung zo ding hiam ci a gen uh cianga, Pakistan khawngte, tua khit takteh Thai lam khawngte a dinga bang sia zo mahmah ding hi cih gen uh. Bang hang hiam cih pen a detail taka na at lo kiau ahih teh en zong sim kha lo dihdih teh hoih tak kan phapha ni maw. Tua hi inah Sente pen bel a na maimai lo. Gal lamah hi leh zong leitung a dia super power, economic lamah zong super power mahmah ta. Tunah lampi lam khawng ahi zong e, tua video khawng a mu ding hi veng maw, Facebook khawng ah zong, lei khawng sang cih taka sang, mual khat le mual khat kikawm khawng a lei khawng lam uh inah, leitung a a sang penpen lei, ahih kei leh a lian penpen lei, ahih kei leh a sau penpen lei cih khawng pen Sen gam vive a om pian. Tua khit tak ciangah ta inn that sang mahmah cihte khawng zong Sen gamah tampi tak om ta. Khat bang gen dih ci leng a khua pen bang hiam maw, Shanghai maw bang maw, a thei lian khang inah tua a pang pen bang om hiam cih leh inn pen tampi tak kizom inah tua pen san cih taka sang e. A tung that 70na maw, 100na khit khawng ciangah pen khuapi khat mah bang leuleu. Hih lei lakah i om mah bangin ahi hang tua a nawl va pai phei dingin va ensuk leng a nuai-ah lei taktak pen maw, san cih taka a sang khit ciangah lei taktak, i sik lei taktak hi lo, i sik lei taktak in a kilamto pan ensuk leng tua om lai cih khawng. Cinopna Sente pen khanto cih taka khangto inah, ahi hang tuni-a thuthak khat tawm le pak leng bang om leuleu se hiam cih leh Sente i galvan a hoih loh lam kimukhia cih pen om citciat. Pakistan le India kido lai-a Sente i galvante a hoih lohnate khawng le Ukraine le Russia kidona khawng pan amau galvante pen tampi tak na kihel ai cianga a hoih lohna tampi kimu ta hi inah, Sente pen super power dinga a kithawithawi laitak vuai hi. Amau i thanemna kimuhkhiat pen poi mahmah hi. Tua bek tham lo amau a dinga zong supna lianpi le awkna i ci diam, gam lianpi a thahat mahmah, economic ahi zonga, galvai ahi zonga, a tuamtuamah IT lam ahi zong, a khaktan thu khat hi cih tua i lepak hi a ngei maw. Tua khit takte Iran ten nuclear pen bawl khawl lo ding hi ung cih genna nei leuleu maw kai ve. Hih zong pen vaisah zelsa ing. Iran te galkap bupa inah bang na ci hiam cih leh, nung inah US le Israel in a nih vua kipawla Iran gam sungah kai uranium siansaknate uh, nuclear ka bawlnate uh B-2 Spirit bomber tawh deih phataka hong kap, hong nuai pen leitung bupi thei hi. Tua bek tham lo inah siatna tampi zong om hi. Tua pen man hi, nial thei lo hi ung. Ahi zong inah bangbang bangbang a piang zong inah nuclear hong piankhiat theih nadinga a thupi mahmah, a kisiangsak masa, inn lam bang hi leng a foundation pen uranium hi a, tua uranium siansak nading vai-ah na kisemto paisuak ding hi, kikhawl lo ding hi, cih tangko leuleu inah a gen behna bang cian a gen beh hiam cih leh, nidang ciang inah gam khatpeuh in thu hong kikuppih nop a ahih leh thu kikupna khat peuhpeuh ah hih uranium siangsak ding cih pen kilamtang ding hi. A cihnopna, uranium pen khaktan thei lo ding, ko siangsak ding cih, ahih kei leh ko uranium pen bawl thei ding hi ung cih phalna pen a piak hamtang kul hi, ci a gen inah hihte i ngaihsutna pen khauh pai mahmah. Hih zahtakah a galkap mangte uh si, a mite uh si, a inn a lote uh si ah min a simmawh mahmah ci leng kikhial lo dih. Bang hang hiam cih leh amau sangah a zah tampi ah gamneu lingleng khat inah a ut bang vua a vantung uh va ukcip gawp cih khawng pen ngaihsun le maizum huai mahmah. Amau zong tua hang teng mah tawh hi dih ahi ve. Kawlte pau le letsa ci ding, revenge la ding hi ung a ci nuam hi inah. Hihte in ang kikhawl sawm lo phot ahih teh Iran lam pana lah nasia taka vau kikna i ci diam, tua pen a naingan yi vai politic danin en leng nasia mahmah ve. Bang hang hiam cih leh Israel te inah ko hong simmawh peuh, hong nuai nuam peuh ko zong nuai zan ding hi ung khawng a cih kawmkawm mah, thautawi migilo tampi te va nuainuai kawm, tua mah banga zong Iran zong deih phataka nuai uh inah, tun Iran inah uranium bawl pen kikhawl lo ding hi ci ziau. Tua hi cianga amau i ngimna pen a dangdangte khempeuh, meitha piakna bang a tuamtuamte khempeuh pana Israel pen beisak ding hi ngiat ahi cianga a gen nop pen Israel beisakna ding paninah kikhawl lo ding hi a ci hong suak ahi cianga Israel lama ten bangci ngaihsut ding, bangci dan a pan la lai ding ci pen muh nop toto lai mahmah dingin thunget i hat kul in ci. Tua lopi, upmawh lopi khong a leitung galpi thumna khong hong san piang loh ding mate. Tua pen i ciamnuih cihtakin a gen hi hang e. Tua khit takte Nawngchu vai gen ni maw. Nawngchu i cih pen, en hih channel enten pen zaza ding neu ciangah a zia khat theisiam ni uh teh cina hong lamen ing. Nawngchu pen 16 ni a kipana SSC kumpiten a uk uh ci ding maw, ahih kei leh a mun a lakhin zo ta hi na. A lakhit uh ciangah amau pen mipite khawng pen, dan pauh i cih Kawlpau a India gam lam banga ding ahih leh pen, biryani, ai ve, i lian mai, biryani khawng va hawm kei inah, tua pitek putekte kiangah bangci na lemlem uh hia, na gil uh a kial hia, ko hiah biryani hong puak ung ei, dan pauh hong puak ung ei, ko bekin ka nek ding uh lah lemsa lo e. Tua ciangah hiah nu le pate kong muh ciang hong hawm sawn nuam ung, hong nesak nuam limlim ung, ne un cinah naupangte khawng a kim pampa omte khawng va pia kei, va nesak kei uh. A video bekah bang en leng va thupi mahmah se uh ve maw. Ahi hanga khenkhatte na genna ciangah hih dana mipi an vak an piak cih pen mi khempeuh i sep ngeina, thautawite khempeuh inah propaganda khawng, ahih kei leh mipi lungsim a lak nop uh ciangah a sep ngeina hi, ci amau i Nawngchu khuapi sunga miten a genna uh inah, hih Nawngchu khuapi zong pen a lamdang mahmah bang om hiam cih leh mipi thautawi lamte pen a panpih tampi tak om mah banga SAC a deih zong om. Tua pen thupoi mahmah. Tun gam khat sungah tua i thu hoih tak kikum photphot dih ni, a sau kei phial zong. Thautawi khat i mun le mualah pen mipi panpihna lo tawh langlamte zawh ding pen haksa peuhmah cih pen a piangsa thute khempeuh pan kisin thei ahi ve. Tun i Zogam sungah zong melmate hong lut ciang Zomite in i thautawite, ei pau a kampau a i veng, ahih kei leh i huang, i kim i paam, i neihsa a hung dite i panpih loh ciang i supna lian. A met dang pen hiate, a sum ei khuasung mite, tualsung mite bek hi lo. Ei pau a pau, ei mi min a vawh thautawite mah sum den pen. I cihnopna ah gal kidona khapeuh om cianga tualsung mite panpihna kisam e maw? Tua cianga tualsung mite inah thautawite a panpihna nate un thahat zaw hamtang. Tua pen mun khempeuh ah kimu thei. Tun i Zogam sungah zong muh dinga om. Huakuamte, yaten panpih ciangah thahat zaw pah tua lamah. Nidang sanga zong tun mi tampi takin panpih zaw ciah amaute thahat zaw pah cih khawng e. Tua pen sin theih ding tampi om. Hinah tun Nawngchu khuapi pen Kawl kumpi in deihtaka uk, ban i cih made beng khawng zong hong ding, tua khit takteh sang khawng zong hon theih nadinga me khawng khia ding cih khawng ahi zong, tua ciang kiteelna khawng bawl nading cih khawng ahi zong, a tuamtuam amau i government te i thu le la a vaisaite khempeuh uh zumte a tuamtuamte hong ding cih a geelna uh hi phot inah, hia lam pan koici bangin vik kik ding cih pen lunglut huai mahmah kha thei ding. Aiteh hun ngakto inah i news te update zel ni hang inah, i omna kimciat ah khuahun hoih lo, huihpi, guahpi, san lopi a zong nawk nung thei, tua khit takteh kim le paam siatna tuamtuam in zong nawk thei ahi teh, tuate khempeuh pan inah hih kikep siam nading inah i pumpi ei mahmah in veng siam inah Pasian kiangah thu ngen nget ding hi hang ei maw? Pasian inah ei bek hi lo, i innkuanpihte, innkuanpihte bek hi lo, i veng i paamte, i veng i paam bek hi lo, i khua i tui, i khua bek hi lo, i tui bek hi lo, i khua i tui bek hi lo, i gam, i gam bek hi lo, i minam hong kep nading, hong tawisan nading, tua Zomite in thu ngen phapha lai ni. Thu i nget kawmkawmin gamtatna zong lakkhia ni made. I minam itnate, i minam veinate, i gamtatna tawh lakkhia kawm ding hi hang. Tua kawm mahmah inah zong thu ngen kawmkawm le hang inah, Jesu sungah, Topa sungah a piang thei lo bang om hiam? i sep lah ding bang hiam? Mipite lungkihualin om peuh lehang inah hong pia ding Pasian in iksik lo lua hi, ci pen i thukhupna hi in cin. Lungdam, Topan thupha pia hen aw maw.